Omugano gwa Butimba nigushangwa ahagati y'etauni enyima y'amaduuka aga Karegyesa Road omu seero ya Butimba, Kinyansano Ward, Western Division, Rukungiri Munisiparite. Gumisiriza Swaibu, omutuura naagira ngu abatahi b'amaizi nibakira kukanyaho omu wiikendi na n'omu bwire bw'ekyanda. Every Sunday tushangaho abantu baingi nka za shaaha ishatu aho na shaaha itaano. Ondiijo mutuura, Julius Kasigazi, omubaizi omu mabaiziro ga Butimba naagira ngu ab'obushoboorozi bakaija baagambira abantu ngu amaizi aga ni mabi tigarikwikirizibwa kukoresibwa na waagakozesa nigakushobera kwonka abantu bakaguma nibagata. Omugano ogu bakaija baagukinga, bakaija baakyebera amaizi aga, baashanga amaizi gari mabi munonga gatakwikirizibwa omuntu wa buriijo kugakoresa. So gukaba guri omugano kuruga kare, baija baagwatagura baagukinga. Baashanga aga amaizi ni mabi munonga nigaruga omu za toilet z'okwo ruguru, so nikyo baagukingiire. Na waaba oine engoyi okazogyesa nk'engoyi za white, Okazooza nizihinduka amaizi nizigahindura. Wagatekyesa noshanga gaine ebishaju. Na wagatekyesa na wagatekyesa amaizi ago aha mutwe noreeba hazamu nk'ekishaju. Chairman w'entebe y'okubanza owa Butimba, Ezra Turyagyenda nahamya ngu n'obu baraabe bayemereize okukozesa amaizi aga kwonka abantu bakanga kuhurira atyo yashaba ab'obushoboorozi okugwita hatakabaireho akabi. Bakugamba ngu amaizi ago tigashemereire kuba nigakoresibwa kwonka unfortunately amaizi ago hakiriho source hakiriho source nibaija bateekamu ka pipe batahaho amaizi kandi obu bakutaho amaizi, amaizi n'agarofa mbwenu naninshaba. Kandi naakubaire ninkunda kugira ngu ab'obushoboorozi baija omu mugano ogwe bagire oku yaaba bagutabika yaaba bagira ki kugira ngu abantu bataka akisesinga amaizi goona agakugira ki agakuruga omuri ogwo mwanya because n'amaizi gatahikire kukozesibwa omu kwozya n'omu kukozesibwa omu by'okuteeka naki. Asiimwe Evas, Nyanga oburofa wa Rukungiri Municipal Council naagira ngu amaizi bakagakyebera bashanga garimu obubi baagashweka kwonka baagaruka baagatabura yaarabura kukwata abo boona abarikutahaho amaizi baaba nibataho entebeekanisa ez'okugwitira kimwe. Ag'okukozesibwa abantu ti marungi nigaija kuturwaza endwara nka za typhoid, za cholera kandi eki tutarikwenda omu bantu baitu. Mbwenu twaba nitubashaba ngu murekye kugakozesa oraakwatwe naakozesa amaizi ago naija kukorwaho nk'oku amateeka garikugira ahabw'okuba tukagukinga itwe nka municipal council nitumanya ngu ogwo mugano gukingire kwonka abagiire bakaihamu hardcore bakagumizamu nibagukozesa. Muri omu mbanda biragiro ei muraakwatirwe nimuza kukorwaho. Aga gaashakwa Robert Mugabe ahabwa Tayari West.